qinunarmiitta qasusuilluta nutkassip allagaa kapitali at vers 1 kuutit pissaaneqarneru nappaassuarmi tamanit tussiaati 91.5 Oagissangilatit unnuap ersinartui taamatullu qarsoq silaannakkut ingerlasoq ullukkut taamatullu nappaat toquraa taasoq taartumi qanilliartortoq nappaalluunni ullup qaammarortornerani sakkortuumik atugaasoq tussiaatit 91.5 innut takkalu uanga atinnik ateqaateqartut maniguutilerlutik qinullutillu kiinaralu uyarlugu aqqutiminnullu ajortunit tunullutik taava qilammit tusarumaarpakka ajortaanillu isumakkeerfigaluit nunaallu katsorsarlugu nalunaarsutit aappaa 7:14 ornissingattamassi suleruluttusi nanartugaasusilu qasuertissavassi nammatara ilissinnu pisissiu ilinniarfigisingalu qanilaarama uumatikkullu makitajuikkama taava qasuerfissarsiumarpusi tarnissinnut nammatarami iluaqaaq nammakkiussaralu oqeqaluni Mattiusip allagaa 11:29-30 kiisalu naalakkami pissaanersuarnilu nakuugitsi ifisamiunut allagaa 60 ataatarpo taamaattumik ilissi ima qinusassaasi ataatarput qilanniittutit aqqit illernartitaali naalagaaffi tikiulli piumasat qilammissut nunamissaappili inuusutissatsinnik ullumitunisigut akiitsukkatsinnillu isumakkeerfigitigut soorlu uaguttaa akiitsortigut isumakkeerfigiguut ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaangitsumik aamen kuutit pilluaqqulisi saammaannerani asanninnermigullu tamanguassi